Right, dyma gêm pêl 2 fi. Dwi wedi dangos chi sut i roed y cyfarwyddiadau ar dechrau'r gêm. Nawr beth dwi'n mynd i dangos i chi sut i creu lefel newydd a sut i symud o lefel 1 i lefel 2. Chi'n gallu gweld fan hyn fi'n clico ar y pêl a mae'r pêl yn mynd yn fwy cyflym. Ond chi'n gallu sylwi mae hwn yn eitha diflas heblaw i ni'n wneud rhywbeth arall. So beth mae angen i wneud yw, os mae'r sgôr yn bwrw rhyw rhif, mae'n symud ni lan i y lefel newydd. Nawr, dwi'n mynd i cau y gêm hyn lawr nawr a dangos i chi sut i creu hyn. Nawr, mae lefel newydd yn ystafell newydd. So beth gyntaf mae angen i ni wneud ydy creu ystafell newydd. Nawr, os dwi'n clicio ar hwn a creu duplicate, mae hwn yn creu ystafell yr union rhyw peth a ystafell cyntaf ni. Nawr, un peth dwi eisiau gwneud yw falle newid y cefndir. So dwi'n newid lliw y cefndir fan hyn i rhyw liw gwahanol. Nawr, sut i ni symud o lefel hyn i'r lefel nesaf? Wel, beth mae angen i ni gwneud ydy newid yr object pêl eto. Nawr, chi'n gweld fan hyn, os i ni yn clicio ar y pêl, mae'n rhoi pwynt i ni. Nawr, beth mae angen i ni wneud yw dweud i'r gêm beth sy'n digwydd os ni'n cyrraedd rhyw lefel o bwyntiau. Nawr, beth dwi'n mynd i lawr i'r tab sgôr fan hyn, ac dwi'n dewis yr un sy'n edrych fel hexagon. Symud e lawr i fan hyn, ac value, fi'n rhoi value hafalu 5. Nawr, rheswm pan fi'n rhoi 5 ar hyn o bryd, achos dwi eisiau profi'r gêm i cael gweld ydy yn gweithio. Os dwi'n rhaid e'n rhy anodd, fyddai'n methu gweld os mae'r gêm yn symud lan i'r lefel nesaf neu byd o. A dwi'n gwasgu OK. Nawr, if score equal to 5, beth sy'n digwydd? Fi'n symud i main 1, a mae bwtwm gyda ni fan hyn sy'n gweud next room. Ac wedyn, dwi'n mynd i rhoi effaith bach. A mae'n gwasgu OK. Nawr, dwi'n mynd i chwarae'r gêm nawr ac gweld os mae'n gweithio. Right, mae'r gêm wedi dechrau. Nawr fi'n gwasgu'r pêl. 1, 2, 3, 4. Nawr, tro hyn, dwi'n dysgwyl i'r ystafell symud i lefel newydd. So fi'n gwasgu fe, ac ydy. Mae'r gêm yn symud i'r ystafell newydd, a dwi'n gallu cario mlaen fan hyn. Nawr, beth dwi eisiau chi gwneud nawr yw creu fwy o lefelau. So chi'n creu lefel 1 yn symud i lefel ystafell 2. Okay? So i creu lefel ar ôl hyn, sef lefel 3, nag sydd angen chi gwneud yw ystafell newydd. Nawr, peidwch gwneud yr ystafelloedd i gyd yr un peth. So mae ystafell gyda fi fan hyn, a beth gallai wneud ydy falle newid y cefndir eto. Ond beth gallai gwneud hefyd yw, falle gallai rhoi mewn rhywbeth arall mewn fan hyn. Jyst ni'n neud e i edrych bach yn gwahanol. So gallai rhoi rhywbeth fan hyn mewn. Okay? Nawr, dyna sut i creu lefel newydd a symud lefelau tu fewn i GameMaker. Diolch yn fawr.